est à Monsieur Charles Baudelaire, auteur des Fleurs du Mal. Il m'a paru plaisant d'extraire la beauté du mal. Ce livre n'a pas eu d'autre but que de me divertir et d'exercer mon goût passionné de l'obstacle. Je n'aurais jamais cru que notre patrie pût marcher avec une telle vélocité dans la voie du progrès. Ce monde a acquis une telle épaisseur de vulgarité qui donne au mépris de l'homme spirituel la violence d'une passion. J'avais l'intention d'expliquer quelques questions très simples. Qu'est-ce que la poésie? Quel est son but? De la distinction du bien d'avec le beau, de la beauté dans le mal, que la rime et le rythme répondent dans l'homme aux immortels besoins de monotonie, de symétrie et de surprise, de l'adaptation du style au sujet, de la vanité et du danger, de l'inspiration, etc., etc. Je me suis arrêté devant l'épouvantable inutilité d'expliquer quoi que ce soit à qui que ce soit. Ceux qui savent me devinent, et pour ceux qui ne veulent pas comprendre, j'amoncellerai sans fruit les éclaircissements. Je vais rendre le verdict concernant le procès des Fleurs du Mal. Attendu que l'erreur du poète, quelque effort de style qu'il ait pu faire, ne saurait détruire l'effet funeste des tableaux qu'il présente, qui conduisent à l'excitation des sens par un réalisme grossier et offensant la pudeur, attendu que messieurs Baudelaire, Poulet-Malassis, Debroise, ont commis le délit d'outrage à la morale publique et aux bonnes mœurs, savoir, en publiant l'ouvrage intitulé « Les Fleurs du Mal », lequel contient des passages et des expressions obscènes et immorales,
condamne Baudelaire à 300 francs d'amende, ordonne la suppression des pièces 20, 30, 39, 80, 80, 87 et condamne les prévenus aux frais du procès. Le soir du procès, Baudelaire se présente dans une brasserie parisienne en toilette de guillotiné, chemise sans col, cheveux rasés. Il fait entendre ses poèmes. Souvent, pour s'amuser, les hommes d'équipage prennent des albatros, vastes oiseaux des mers, qui suivent, indolents compagnons de voyage, le navire glissant sur les gouffres amers. À peine les ont-ils déposés sur les planches que ces rois de l'azur, maladroits et honteux, laissent piteusement leurs grandes ailes blanches comme des avirons traîner à côté d'eux. Le voyageur est laid, comme il est gauche et veule, lui, naguère si beau, qu'il est comique et laid. L'un agace son bec avec un brûle-gueule, l'autre mime en boitant l'infirme qui volait. Le poète est semblable au prince dénué qui hante la tempête et se rit de l'archer. Exilé sur le sol, au milieu des huées, ses ailes de géant l'empêchent de marcher. La servante au grand cœur, dont vous étiez jalouse, et qui dort son sommeil sous une humble pelouse. Nous devrions pourtant lui porter quelques fleurs. Les morts, les pauvres morts, ont de grandes douleurs. Et quand octobre souffle l'émondeur des vieux arbres, son vent mélancolique alentour de leur marbre, certes, ils doivent trouver les vivants bien ingrats à dormir comme ils font chaudement dans leurs draps, tandis que, dévorés de noires songeries, sans compagnon de lit, sans bonne causerie, vieux squelettes gelés travaillés par le ver, ils sentent s'écouler les neiges de l'hiver et le siècle coulé, sans qu'amis ni famille remplacent les lambeaux qui pendent à leur grille. Lorsque la bûche siffle et chante, si le soir je la trouvais tapie en un coin de ma chambre, si par une nuit bleue et froide de décembre, je la trouvais dans ma chambre, pour venir couver l'enfant grandi de son œil maternel,
Que pourrais-je répondre à cette âme pieuse, voyant couler des pleurs de sa paupière creuse? Ma jeunesse ne fut qu'un ténébreux orage, traversé çà et là par de brillants soleils. Le tonnerre et la pluie ont fait un tel ravage qu'il reste en mon jardin bien peu de fruits vermeils. Voilà que j'ai touché l'automne des idées et qu'il faut employer la pelle et les râteaux pour rassembler à neuf les terres inondées où l'eau creuse des trous grands comme des tombeaux. Et qui sait si les terres nouvelles que je rêve trouveront dans ce sol lavé comme une grève le mystique aliment qui ferait leur vigueur. Ô douleur, oh douleur, le temps mange la vie et l'obscur ennemi qui nous ronge le cœur, du sang que nous perdons, croît et se fortifie.